Angathor ina khareli MBC li ot sāda leilakha training khuikasā Bangladesh wui eina Meiteinao akhana thāklāk eina ili iwui phone chili WhatsApp li message chorāsai. Ojā, nashiwui avali Mother's Day wui wish khami mihaolu da. Ishāva zingkum akha kahaira thihaida. Achakumwui Mother's Day manangla thikahaina. Yo, ava malai kahai ka, chi maningakha makathei khala changda phaninglaga latluida. Mother's Day li avana ringda leilakha greetings mikhangarokwui thāda kakhalat khalei chi. Aruila thihaisālala, ya, ishāvana zingkum 60ta pā phangā suka, iwui ava sārālaga, awui mikyanli i rarnākahai atam mangvālākmana thāda. I chi nganuinuilaga, a thithuikahaina, leishilāk eina, awui naona da phaninglaga thithuihaoda. Arui hili pamda khalei ithum katonga hi, avana pharākhuiserlaga, kaikhawui ava ringda leira, kaikhawui avava thikahaila zangda leira. Mother's Day hi kachung atamli ithumwui vang thāda mixed emotion sāchinga society wui lungli. Ithum kaikhava ava ngarā ringlaga, leishilāk eina kharingwui ringkaphā chi, mathān thuthup eina khararchan sākhui, hokhui, ngachekkhui, kha ithum ngasotnao kaikhava, ava makhaleiwui vang eina zatthuikahai vang, phaningunglaga kharewui memory chili thāda khanang pamlaga, ningteo pamlaga pamla ngavā. Ithumwui ngachaili, shanao kaikhanava hikathā Mother's Day kharā tharan, naongarābingna leishilāk eina phaningungmilaga, athumli appreciate kasāwui ringkaphā chi samphangakha, nao makhangavā ava kaikhawui vangva, shanao kaikhawui vangva, khanangmeikap chi zimiksho ngasā kathā. Chieina Mother's Day kathāwui zimiksho hiliya, kaikhava church la marākhangaimana. Varivarali maleikashi vangla maningmana, kha society hili okthuirumlaga kapeiung kapeivālaga, ngasotnao kaikhawui mirin chi kapeilaga, awui vangva thāda masaikongkahai thāda, ningli kakhahao kaphaning maungshungwui maringkaphā kajipa chila leipapamma. Ava kaji, mother kajiwui title hiya nao pharākashapbing mangli mamiki kaji rida lei ina hānghaira. Nao pharātākahai mi katonga chili ava kaji maningmahaida. Ava kajiwui title hiya hili thukmeikhara da phaninga. Genesis wui account li kapā chitharan Adamna Eve li, Eve wui aming hi ava hora jida. Ali ava hora ji. Khiwuivang eina ava horakhala jiakha, ava kharinga saikorawui aming Eve hora jina. Kharinga saikorawui ava sāra jimo ana. Chiwuivang eina ali Eve kahona ji. Eve kajipava kharinga saikorawui ava sāki kajipa chi. Hiwui alungli matailāk kahaipava, awui nurturing quality pa chili hāngda khaleida. Chieina Adamna Eve phokkhami tharan, Eve va nao mapharārang ho. Next chapter chili nao apharānao jina. Chieina hiwui nurturing wui quality zangda khalei, hiwui character leida khalei, shanao katonga hiliya nao mangavālala ava jiki jihaida. Ava kajipawui title pa hi ithumna Bible li khayang tharan, Varivarali nganailāk eina, Varivarawui khangachāli, asak avatli, awui character li nganaimeikapta okathuili mik eina theikapai, pāng eina sāchikapai, khanā eina shākapai, ithumna machapkapai kaji chi kachili leikhala jiakha, avawui wuklung hili, Varivarali ngarai kachāwui, leikashiwui wuklung china khamataiya haida. Ajawui Bible pam hi khayornao khaniwui khararchanli pheisin sālaga, khayornao sāsālala, ava akha sālaga, khayornao akhawui lungli morei phunglaga Adam eina Eve na morei sākahai tharan, tātungkahai tharan, Varivarawui kakashunga leikashi chi maleisālala, Varivarana design sākahai lungli shanao akhana nao vaikhuilaga, nao khanganao tharan, Varivarali ngaraichāda kachangwui sharuk mapung maphāsāla khikhala jiakha, leikashi hihaida. Hili pheisin sālaga, ina khunnakha, thāda ithum katongali share sāngai kajina. First King chapter 2 wui, aja hina 3 na yang, 2 wui 19 chili pākha, Hili Solomon awungana awunga sākahai tharan thangkha Bathsheba kaho shanao akhana Solomonna pamda khalei pamkhong ngalem chili rārāsai chi. Chieina Israelwui awunga Solomon hina lak sāda ngakarthui chiti. Ngakarthui kahai chili ana pamzangui chi. Laga ana pamzanglaga avava chili zangkhorummi chi. Laga ana pamlaga khi hāngla jiakha hili pamkhong chowki akha khuirālu machimana. Kha khi hāng, wungpamkhong akha khuirālu jiti. Solomonwui ngalem chili ana kapam designate sākahai pamkhong chi makhaning, ichamcham kahai pamkhong makhaning, kha the throne jida hili. Awungawui pamkhong khangatei akha khuirālu da avava chili side li chi pammei jida. Bathsheba hi David awungali affairs lei jila. Perfect masākhala shanaopa hi. Laga agahara thikahaiwui thili nao akha pharālaga thikahaila. Chili nao akha pharāronluilaga Solomon hi pharākhui kajina. Avavana Solomon hili saklāk eina chukmajalaga ana Solomonli avava hina kayākha sakta phaningkhala kajiwui kasak hi David mathiranglaga Davidli kathi pet chili influence rāsāhaoda. Laga Bathshebawui seihā kasā kakahao chiwui alung chili Davidna ngahānkālaga Adonijahli awunga masāngasakla Solomonli awunga sāngasakhaida. Chieina Adonijah Solomonli rarkhameipa Davidwui naomayara hi maringphālāk chumana, kathāla kathāora, avāvana yarta haokada. Kha avā thikahai chili Adonijahna Bathshebali Solomonna khayākashi hi katheiwui vang eina Solomonli mavāla Bathsheba avavali vāhaoda. Laga avali ana khi hāngkhala jiakha, cho, wungram hi na khuiranna. Kha i katon khuisuihaira. Kha kathāora, ali mikahaina da, hi Varivarāwui khangayarna kajipava ala hāngda leida. Kha ina kapo haokana, ishāvāna mathiranglakha, ngalānao virgin akha, awui phasāli lummikhavai vang avāna mangayurpi kaji. Kha apreiva sāda, ali sheba sākhamipavu Abishag hi ili mihaolu, ina ngakumhaoga. Nana poni kaja, i kato Solomon hi masoila milākrasai da avava hina phai. Da Solomonli chi hāngkhavai vang Solomonni ngalemli vākahāngna. Kha Solomonli chi vākahāng tharan, Solomonna heng sāda theihao thākha, ishāmei Adonijah hi ambitious sālākfuda lei. Ishāvāli sheba kasāpavu hili ana ngakumhaoni kaja, a hi ishāvāwui pamkhong chi ana mashun chi claim sāfukida leida, ashāmei chili shaothathaowa, shaothatpava. Maram awui ning makathar chi theilaga. Kha ina hiwui maram hili panda khaleipa hiya, Bathsheba hi khipākhala jiakha, she is an imperfect woman jingailāk kajina. Proverbs 31, athang Mimilonnala kateokha quote sāhaira ti chang. Hiwui 31 hi Bathshebana anaomayarali hāngkachithei tuida. Anaomayara Solomonna sakkazā atamli, ali gift sāda lāsem hi milaga, inaomayara, shanao, kakashunga shanao, Varivarāli kathei shanao chi acham aram kathā khalei kaji chi hāngtāmida khalei chi, Bathsheba akhalattava chi maringrarmaida. Solomon akhalattana hiyākha Varivarāwui manglāna inspire sālaga kapisang kahaiya lāsem hiwui athishurda, hiwui proverb chānjam hiwui athishurda maringrarmaida. Hiwui proverb chi Mother's Day kachungkhali shichinlaga preaching sāda. Shanao kachungkhawui vang inspiring sālāklapai, shanao kachungkhana manganāngaimana. Hiwui proverb chi, shanao kakashunga hithākho, hithākho da hāngkasā tharan, nava makashunglāk kajila. Awui kachang quality chi nali mazangthuda marakhali guilty conscience lei kajila ithumwuili. Ina phaninglaga chiwui guilty conscience chi khaleila maleingayi mahaida. Kha chili chānjam sālaga ideal kasā sāla hotnalaga maringshila ringra kharingpava. Kha ini khaninala iniwui makathuk chieina hili kashunglāk kahai akha chi chānjam sāda khuira, miwui ava chi, khangatei shanao chi iwui ngalemli khuirālaga, ili nemlāk eina khuitā kahai khararchan chi khipāna nganāngaira to. Laga kachangkhatli, chithāda kapailaga kachang shanaola leilākla jiakha, khaleila maleimahaida. Kha chithāsā i chilala, Varivarāwui plan wui lungli, Varivarāwui design wui lungli, shanao kala matailāk eina ava kachi hili, ana ali ngaruilāk eina sāsangmi kahai chi khikhala jiakha, leikashi wuklung hili, compassionate kasā ningpam, kala athang ina kahāng thāda nganaokakā, nurture sākhamiwui sharuk kajipa chiya shanaobingwui wuklung hili Varivarāna sangmihaoda. Chiwuivang eina athang ina kahāng, ngalānao kaikhava shimkhurli nao chunglaga, ava avāna mathāda manganaorarthumada, ngalānao kaikhava awui shim kapān chi chigathailaga, shim mapānmara da mapānla, apā ngarāli, akhutuivali yanghao, avāli ngachon, avali ngachonlaga, ava ngalānao kaji, awui otsakpava, ava kaikhana makasā ot chi honda ana sā kaji. Mafuthui kaji, nao mapharā kaji, kha nao kapharā, zingkum 15li, 16li, nao pharātailaga yanglālaga zatthui kahai, akhalattali yanglaga khangateili care makhui katheibingli yangakha, ava sākhamei. Even avā kaikhawui alunglila chiwui quality chi zangda. Mayarnao kaji, Father's Day kathā mayonda khalei hiya, avā akhana avawui ot ngarut chi chālāk eina tangkhui vang eina nao ngalāvana, yo, ishāvāna ishi shimkhur manage sālaga naongarāli yangsangda khalei, ishāva mazangli yangsangda khalei hiya, ava akhana sāran katonga chila ana sāi changda, mayarnaolila avawui quality chi kazang thā kajila. Ajawui khararchan hili, khararchan hi pākha, yo, da khisāda hikathā khararchanla Bible li rāsangkhala chang. Solomonna Gibeonwui kaphung chili kālaga, yao thingthingphu kaphayā kasāi jimo. Gibeonli ana awunga sālaga, yao chi kaphu kaphayā tharan, ana Varivarāli seihā kasā tharan, Varivarāna Gibeonwui kaphung chili Solomonli rāngaroki jiko. Laga Solomonli, na khi ningchāngkhala da rāngahāni ji. Solomonna, ya, nana kapangkhui kahai miyur shānlala makakhui mi akha hi, ina kathāda athumbingli bichar sāmira do? Ishāvā Davidli nana faithful sālāk eina ngashit kahai chi ungshunglaga, Israelnaobingli, Abrahamli nana somira chi, somi kahai katonga hili ina awunga sālaga mashunwui bichar sāmiki kaji hi iwuili pangshap maleimana da chieina ina pokngaipava, ili discerning spirit chi milu, ili thangkhamei chi milu da ana seihā kasā eina, Varivarāna ningyāng ungna haoda, ya, nawui seihā kasā hi nana pokhamarao khangatei chi mapola, nana thangkhamei kajipa chi, mibing hili mashun bichar sākhamiwui pangshap chi milu jihaoda, nana kapo chi ina mihaira kho jihaoda. Laga nana makapola mira kho jida khikhala jiakha, nali okkapaila mira, nali kashāngla mira da. Ana makapo khani, ana kapo akha, kathum hi zanghairakha mirin hili zang pailāk kajida, Varivarāna ali chi ngarumsangmihaoda. Chieina Solomon hina chi thangkhamei hi Varivarāna kahāngva, okathuili, aja atam hili nana awunga sālaga masoklākrang kho, masokluimara kho, na kathā thangkhamei khangatei maleiluimara kho jihaoda. Chi hāngkupcham kahaiwui thili, Solomon hili Varivarāna thangkhamei mihaira. Solomonli Varivarāwui thangkhamei zangda lei kajiwui azakpa chi phongshokki kaji tākam eina, hiwui bicharwui vangda shanao phokkaphā khani apam akhali ngayur pamrummi chi. Agahara maleithuithui kaji thai. Ashāmei ngarā mayarnao male figure zanglaga yangkhami malei kaji thai. Khayornaobingna pamvai apamli share sālaga pam jihaida. Kha chili pamlaga khanini chi naovai awui chi. Akhapana nao chi pharārilaga zimiksho kathum thang rarmei chi awui naona. Akhapawuina kathum thang nganuimei chi. Chieina nao hi pharālaga kathum thang ava china nu chi shimānna. Nao chili ngayurpi, ngayurpamma. Kakathum mathang hili akhapavawuila rāpharāhaowa chi. Laga akhava pharākhanaopava hiya, ava hi chotnāhaiakha, na shimānlaga nao chili ana pumthathaowa jimo. Thihaowa ji. Kharinga nao chi yangvālaga awui ngasāngaihaoda, akhana piphup eina leilakha, kharinga nao chi awuili khuirālaga kathi nao chi awui ngalemli ahaimihaowa ji. Ngathor ngakar kathui eina, ava hina thuicha nao chi thihaida sāi ji. Atam chitharan ithumwui thāda electricity la kahorla horlāk kahaila maleiki sāida. Ngayā atam chili. Kha ngathor chi thuilaga, ana munlai eina thuiyang kaja, inao maningmana chi chi ana machuthaowa ji. Chieina iwui nao nana khuithuihaira, maningmana iwui naona da ani nganang ngaroklaga, lower court li kali vāda lei, nikhala mathem kho. Kha chiwui atamliya, awungawui mangāli kharā hi aja ithumwui Supreme Court kathāna. Hili thuikhamei court khangatei maleimana. Awungana tāki kaji verdict hi, hina mataimeikap haoda. Solomon awungali, Varivarana ngayurkhamiwui thangkhamei hi, ana kathāda hikathā bichar sāhaora do. Witness la akhala malei kaji. Ani khani thāda ngaphat ngaroklaga kathi nao akha, kharing nao akha, kharing ava khani hina, nao hi ngapailaga iwuina, iwuina kajipa chi. Aja atam thāda science li advance sālāk eina, DNA chi check sāsa da sākapaila maning kaji. Kathāda bichar sāhaosi. Varivarana Solomonli sangkhami, thangkhameiwui ngachaili, haophokmeikap kaji primary, basic sākhameikap kaji thangkhamei chi khikhala jiakha, avawui leikashi kajiwui lungli phap katā kaji. Mikumowui mirinli na thangmeiya jiakha, ava kaho wuklungli leida khalei chili phap katā kaji. Varena Solomonna khi hāngkhala jiakha khararchan chida shitsang khavai vang. Raikhai khuirālu ji. Ashee mati phangā mang maning kho, court chili mi kachungkha pamda lei kho, Israelnaobing. Raikhai chi khuirā kaji eina Solomonna awungana ringda khaleipa chi, akui chili ngakaipaklaga ara phei tāshungda tangkhai tangkhai ngayarmihaolu da kahāng chitharan, kharingawui ava chi, Bible pam chili hāngkha, awui wuklungli compassion chi rāpaihaowa chi. Awui naopamli khalum chi rāpaihaowa chi. Ithumna Hebrew wui tui eina yangakha chang, rachnim chi. Rachnim kajipava compassion kajina shimo. Wuklungli leikashiwui khangashei, naopam chiwui khalum kaji hi avava chili rāpaihaowa chi. Ana nao chimang chili alungli phaninglaga, awui mirinwui katong chi nao chili changparlaga, haomeikap leishimeikap chi nao ngasāthuihaowa chi. Awungli ana, ya, amei, nao chili khamasāthatmihailu, nao chi ali mihaolu chi chi. Kha ava makhaning, khangaponpa hinava, hai, nala makhuipaim, ila makhuipaim, ngayar, ngakaipakhaolu, da ana poi chi. Solomonna khi hāngkhala jiakha, kharinga nao chi ava kachangkhatpali mihaolu chi. Ava kachangkhatpa chi kachi, jiakha naoli mathingasak khangaipa chi ava kachangkhatna jihaoda. Solomonwui thangkhamei chi, hili tākatang 28 li yangakha, Israelnao katongana Solomonwui ana mikahai verdict chi kathei tharan, athumwui ningli thāda khayākashi khangacheewui sharuk chi rāzanghaowa chi. Laga athumna khi phaninglaga, mashunga, mashunwui bichar sāmi kashappa thangkhamei chi Solomonli Varivarana milākhaira chi, chithangwui eina hikathā bichar khangatei matheiluimakho. Kha ali kachangkhat Varivarana thangkhamei chi mihaira kajiwui phap katā chi chithang establish sāhaoda. Kha aruina hāngda khaleipa chi, kum phangā tharuk court li pamlaga, law college li kālaga, law tamlaga, justice khuikharāpa chi, chilila maningmana. Thāda natural sālāk kahai, basic sālāk kahaiya, ithumwui mikumowui mirinli thāda Varivarana haokaphokwui eina sangmi kahaiya, ali Eve horakho maramma ava kharing katongwui ava sāra ti. Ringda khaleibingli ringngasakki kaji, nganaomiki kaji, nurture sāmiki kaji chi Eve na sāra jihaoda. katongawui ava sāra kaji chi hāngsangkhami kaji. Hi ava ngarāwui lei kajina. Chieina kachangkhat Varivarali katheiya ava avā, ava ngarābingwui ningpam hili chang, ava competition chili, khayuipa chili makahaolimana. Ava khangaphat chi, ana yuikhuilākra da yuikakhuipa chili makahaolimada ava. Awui lukhamashan leikashi chida, ana makhayui sālala, a tākhanar sālala, ana leishida khalei object pa chi, naopa chi chang. Chonthang church wui kayāngli, ara chamuwui eina ni chida khayāng songwui eina, shanao akha rākahaiva. Ya, ojā, nali khareli, chamuli nana shanao Jubilee kharāli samphanghaira, zingkum maga khalānghaira, ini samphang ja. Laga, church li nana lecture rāsālaga chang, nawui illustration akha ina phaningungchinga da ana illustration akha hāngchitheiva. Hiwui khararchan hi ina chu atamli hāngkachatna. Ina phaningungluishit kajina. Hiwui khararchan hi The Ballad of a Mother's Heart da. Thāda shim, I mean, yur kachida, culture kachidawuili hiwui khararchan hi leikaji thāda ve. Laga hiwui thāda awo ayiwui folk wui khararchan eina develop sākhuilaga matailāk eina hi Filipino wui poet akhana hiwui khararchan hi mahongasakva. Hiwui khararchan hili khi zangkhala jiakha, yaronnao akhana ngalānaoli huilaga leishilāklaga, obsessive sālāk eina thāda, akhalattawui emotion ning hi ana control masālarlui kaji. Shanaopa hili leishinahaida shanaowui ningkachāng tang chi sāmikida makharar mangavālui kaji stage akha rāhaowa jimo. Chieina hili shanao, ngalānao acham mamathāna kaji chāna hi, ana mayarnaopali hānga. Nana ili kachangkhat leishi chi kachang, nashi ava rameiva chi, i ali mangayur pamngaimana. Chieina ina masakzārangakha a thikahai chi i ningchānga. Chieina unglaga, thāda thihaira da hāngkhaning paihaomo. Chieina thilākhaira theikhavai, nana unglaga nawui pāng china nashāvali ungsat thāthaolu. Laga khaina rimlaga awui amalung, awui heart chi nana tray akhali sanglaga iwuili khuirālu. Chithākha ina nali ngakumra da shanaopana hānga ja. Mayarpa hi ning maungranga chi khuiruilu. Leishinahaida, rameinao akha sālaga anao mayara chili lumlāk eina nganaokakhui, avawui sairanra, avawui chāra, avawui leikashi katonga chi shimānserhailaga, nao ngalānao akhali leikashi hina thāda hakkhangai hakhaoda, yongunglaga avali ana ungsat thāthaowa jimo. Ungsao thāthailaga ava awui ramkhailaga awui heart pa chi, awui amalung chi, ana tray li sangkhuilaga, ashimang eina tray chili ava eina khuishok chamhaoda heart chi hithāda ngathada leifui jida. Chi khum mamanlaga awui leikashipa chili angarokvara da ana yongvā kaja. Ngalung kui akhali thaklāk eina khayongli aphei chi angaheikhuilaga, a konglui changla awui khoksao khani hi ngalungli changsir. Avawui malung chi tray chili heichihailaga, ashi manatda khalei amalung chi uphullaga teilaga awui mangā chili tātunghailaga ngathada leifui ji. Naomayara hina, ya, da vaoshok kaja. Avawui amalung hina, inao, nali sāchihaola, da ngahānshok haida. Mikumona khararchan semlala, imagine sālala, Bible lila, Bible makhaninglila, ava akhawui wuklungwui leikashi kaji hi. Hikathā ava hili ithumwui ningkhami kaphangā china khi hāngkhala jiakha, khayāshilu jida. Honor sālu. Awui leikashi, awui phaningkhami chi phaninglaga ava chili honor sālu jida. Zingkum akhali thangkha ithumna avawui zimiksho khuishoklaga, seihā sālaga, phaningunglaga, khamathā ning chi chukmajui chang. Ava akhawui mirinva thangkachida zingkum peida 365 hi ava sālaga okthui jida. Ithumna thangkhamang ava chili phaningung jida. Hili hāngda khalei khararchan hina khi hāngkhala jiakha, thikahai ava china akhak shokpai ni kaja, ngachonmipai ni kaja, ali shaothatlaga, awui phasā eina amalung ngayar thuihaisālala, ringda khalei anao china, akhok sao ngahakda khaleiwui khangashei chi, ngashei khamei thāda inao, nali sāthuihaola jida. Aja ithumwui ava thuikahai naongarā kachungkhana phaninglaga, ya, ishāvali miss sānai, ishāva chi leisāni chi chang, kajiwui ning khamayung, ning kachot chang. Ava china aruila thuihailaga, awui khangachāwui lungli, nali ungshunpai, ungchonpai jida chi chang. Ana sāda khalei katonga hiya, nali leishi khamiwui sarukmang sāmingai kaji haida. Kha ava katonga hi athang kahāng thāda, hipāvawui ava mathāmana. Thikahaipa ava mathā chingvālu kho. Ithumwui thotli, ithumwui atamli, mi kaikha, ava kaikhava, anao pharātāhailaga pharātākahai nao hili attention mamikharar, sāmiran chi masāmikharar. Hili Solomonwui khikli zangda khaleipa, khayornao sāsai chilala, khayornaowui ning hili eina tangda, anaoli leikashi kaji chi, kathāda zimiksho kathum thangwui lung chili, anao chili machutchap khala sai. Kathum thangwui lungli nao khani pharātālaga, aniwui achak chili machutpaila? Kha machutchappai chi kho. Ava kachāng tharuk, ana phakazā hina nao ring kajida. Ana khakasui hina nao ring kajida. Kachāng tharuk hi, anao chili azak matheiranglakha leishihaira sai. Anao chi mapharātāranglakha eina, ava anao chiwui vang chukmajalaga plan sāmihaisai jida. Ava katonga machithāsālapai. Kha hili leida khalei avapa, kala Varivarana design sākahai lungli, avawui wuklung hi Varivarali nganaimeikappai jiakha, chikathā ava chiya nao chili chithāda leishilaga rāpharā katā chitharan, ava kachungkhana nao kapharāli aruihonla chi papamei. Pharātāhailaga awui kha eina limlaga kakhop chi khop mamanda leifuda leida. Ashee chi ngayurlaga mamit ngakānrangda leida. Chiwui lung chili nao chili theilaga, theikhaleolaga, vamkhuilaga, anao chili nu kashiman chi, avawui ningyāng khaung, avawui ringkaphā. Kachāng chiko, shaikhangai mashaipaisārmana. Zatkhangai ara eina mazatpaisārmana. Ngaleokhangai apong eina maphalat ung phalatvā masāshonpaimana. Khiwuivang khala jiakha, kharinga na chili ana phungzatlaga, kachangkhat kharingawui ava chi khipāna jido jiakha, hi kharingawui ava chiya anao chili kharing chi mingaida. I awui avana kajiwui title chi khuilaga, ana ama da hoki kajiwui ringkaphā chi, chi mayonkhuilākra machila, anao thihaora jihairakha, awui kakahao, awui maikhayā, ningkakhalem chila chikat haoki, sacrifice sāhailaga, iwui naoli ringngasakki da anaowui kharing chili kahaothui kajida. Ithumwui ava ngarā kachungkha ringkashiwui vang eina, lairik matamkakhui vang eina, hāngchithei khangai, tamchithei khangai, atam chāda matamchitheikhararla leida leira. Nawui kaphaning maungsungmikharar kachungkhala leida leira. Kha khangachā avawui instinct hili, athumwuili rākapai kajiya, na hili ringngasakngailākda. Akhapava chi chukmajalu. A kachangkhat ava maningmana da theida khaleipava shaothathaolu jida. Nawui mikli nana pharākakhui nao chili, akui chili kha eina, thāda yorkhailaga khangayar chili yangkashapda khalei ava hiya, ava kachang maningmana. Nashāva chiya nali pharāda ringphālākda. Kha pharātāhailaga okthuikharāli, marakhali nava maringphāmana. Khisāda hikathā shimkhurli rāpharā jito? Khisāda ili pharākhui jito? Sāda hi masāmi, sāmida. Kha kharinga nao chi, kharinga chi shokngasak khavaiwui vang, chiwui stage eina nali pharākakhui eina tangda, khuikharā chiwui lungli khangasheilāko. Na hiya khangasheina. Nashāvawui khangashei de. Aruihon, ngalānao kachungkhana hiwui khangashei hi maphungngaimana. Ngalānao kachungkhana convenience sālāk eina ringngai. Iwui mirinwui mashun hina number one na. Ina ringphāphālaga nao vaihailala, ina ringvāki kachili ngavengmeikhavai, mai mashikhavai, nao shāthat haora kachili khangachee maleimana. Kachangkhat Varivarana sangmikahaiwui ningphanin chi chi maningmahaida. Kha ithumwui society li aja chang abortion kasā kaji hi, mi kaikhava maram chālāk eina yanglaga, ava eina naowui condition hi yanglaga, ya, makanphapai thuithuiki jihailakha, chānjamwui tuina. Avawui mirin hi kanthuihaoramo da maringluiki kaji naoli chithit haola, chi maningakha kakhanang kakazā yanglaga, hiya mapongmara chiva athumwui theikhavāwui lungli chikathā case kaikha leisālapai. Kha chi makhaning, aruihon kharing kajiwui aman kasak makathei, anao kajili leikashi makhalei, kachāng tharuk, shini, chishat, naopum chili pamlaga abort sākahai. Nana aja hili pamlaga khaksuida khalei hi, khangatei sokhami, nana kakahao nashāva eina akhala masamphangsālala, nana thāda situation hili rāpharātālaga, nawui kashapwui lui ngaraklaga, ya, ishāvana khikha masāpai, masāmimana, i hithāda ringshok, i khalattana ringshok kakhuina da hāngsālala, nawui khaksui machatkhavai chi nashāvana kapangmida. Na ringra kajiwui decision chi nashāvana khui kajina. Ana chiwui decision chi makhuimisāni kaja, aja nana mashun makhuisanglaga chukmachuda khalei, phaningda khalei, akhala kaphaning masamphangmara kho na i. Chieina ithumli ningkhami tharā chili, hey, nali pharākakhui nashāva chili khayāshilu. Proverbs lairik hāngda, nali pharākakhui nashāva chili makhanang ngasakalu. Awui makakashung, awui makapei. Varivaranala ava akha sālaga, ana pairek kahai, ana sāran makasā chi, awui bicharla leisālapai. Kha ini khaniwui vang chang, Varena khi hānglei jiakha, na kajipa hi, iniva ava chili ningshilaga leikashi kaji hi chitheiki kajina shida. Hiwui shanaopa hiya anaowui welfare chiwui vang chukmachumida. Anaowui phākhavai chi ana saklāk eina chukmachui jina. Khina inaowui vang phāmeikapra khala kaji hi. Hithāda khayornaobingwui nao khangapai maningla, chānjamwui Hannahna nao mangavālaga, akatuina kachipatwui alungli nao makhangavāwui kachotpa chi maningla, mina nao mangavāmana da makhangavā naoli khayang thāda khayangwui khangashei chi ngasheinai jiko. Chiwui vākashunga khangashei chiya khamor eina mahāngshok kānrarmana chi. Seihā sālala khon shoklaga seihā masārarmana chida. Aya chonthang, iwui shimli shanao akha yaothuirālaga, soso rāchap. Anao mapharārangai. Ana nao makapharāwui maram hiwui vang shimkhurbing, hongnainaobingna bichar sālaga matuida khalei, makhamashung tui kachungkha hina awui ning hili chang, thāda akhon shoklaga chaplāk sini. Varivarana lumashanmi kasai, iwui mai kashila khuithuimi khavai vang, sai, ili nao akha milu kaji tākhamin. Kha thang ina khangthāda chiwui opposite li kaikhanava, Varivarana naopam chi somila nao mikha maningchāngmana kaji tākhaminala. Ithumwui mirin hili Hannahna nao chi samphanglaga, anao chili ngayurpam khangai. Kha nao chiwui welfare, awui future chi Varivarawui mangāli khi leikhala chi chukmajalaga, anao chili pāngmon kharewui mangāli apam thuihaida ngapak thuihaoda. Naoli ngayur kapamwui ringkaphāwui fellowship chi deprive sākahaila. Ana sākashap chi khiwuivang to jiakha, nao chiwui future chi phaninglaga, Varivarana nao chiwui vang khi phaningmikhala kajipa chi, ava avā sālaga, Ithumna nao pharākakhui lungli, naoli lairik tamkhangasak, phasā phākhangasak, thokhangasak, chirkhangasak, kaphā ser kho. Kha hili langmeikhada Varivarāwui shong eina yangkhaung tharan, Varivarāna sangkhami Solomonwui ningpamli zangda khalei thangkhamei kaji hi, kachangkhat chiwui thangkhameiwui azak chi kali leikhala jiakha, nao china kharinga Varivarāwui lumashan khami samphangkakhui kaji hi. Bathshebana awunga Solomonwui yāshongli ngalemli pamda khalei chi, makakashung shanao sālaga matik machālaga pam thāda, na i ithum katonga hi Jishu Khristawui ngalemli awui lukhamashan manga eina pamda khalei, inina pamda khalei pamkhong hi matik kachā pamkhong maning kho. Inina pamran pamkhong maningmana shini. Chieina ithumwui alung hili, aja shanaopa hina awui interest katonga chiliya, nao chiwui interest li chukmajalaga, nao chiwui phāmeikap kajipa chi shanaopa hina chukmajami chini. Shanaopa hiwui chukkhamajali ana kapangkhami chi, nao chiwui best chi ana chukmajai chini. Nashāva hi kayākha educate sākhala matheimana. Ana nawui vang nana chukmajali, ishāvana chukmajuda khalei hiya iwui vang best maningmana da phaninglaga, phasāwui shong eina pheisā eina lomi kharar, azak eina chitheipai, ot eina machitheimi sālala, thangmeilāk kahai Varivarāwui wuklungli nganailāk kahai avapa chiya chang, anaowui vang ana kahaomikida khalei hiya, ana masāmi khararpa chimang chili focus sālaga wuk makhanang ning mateolaga, Varivarāna khi sāmipaikhala kajipa chili saklāk eina chukmaja thuihaoda. Tangkhul Church Delhi wui alungli leida khalei phuthui kahai shanaobing, avangarābing, i hipa sui, I mean, khayorva hiwui khararchan hina chānjam sālaga khuishok kajipa hiya matailāk eina, thāda Solomonwui legendary sālāk kahaiya wisdom hi chitheikhavai vangla hāngda khaleina se. Solomonna kathā thangkhamei khangatei mashoknang kho, mashokluimara kho jida. Kha New Testament na tamliya, Solomonli thangmeikhameipa chi khipākhala jiakha Jishu Khristana chi. Paulna kahāngpava, Corinthian li kahāngpava, Varivarāwui thangkhamei wisdom chi khipākhala Jishuna chimo. Colossians li kahāngpava, Varivarāwui thangkhamei chi Jishuna jida. Jishu chi Varivarāwui thangkhamei china chi. Solomonwui thangkhamei chi khi do, Jishu Khristawui eina kharā thangkhamei chida. Okathui katonga hi Jishuna semser kajida. Hikathāwui thangkhamei, mashun bichar sāda khalei Solomonwui thangkhamei chi kathāda phongshokki chieina, Varivarāna haokaphokli avawui wuklungli sangmikahai, kachangkhat kakashunga ava hina awui leikashi chi anaoli chitheiura jiakha, mi khangateili chitheiura jiakha, kachi eina phongshokla jiakha, akatangapaliya nao chiwui mataimeikap kaji, awui phāmeikap kajipa chi. Thākha phāmeikap kaji chi aja ina chukmajalaga chang, okathuiwui phāmeikap kajiya masamphangkapai kachungkha leihaoda. Kha kazingramwui phāmeikap chi, Varivarāwui phāmeikap kajipa chi, chi khamataiya akha da. Chonthang Monday kha Tuesday khala chang, Doctor Judith chili tālaga, awui ava katui eina avā katoli pung 2 khalāngda i khararchan sāsamphang. Ashi avā kato eina ava katui chi chang, ningchanglāk khararchan sātheilākwo. Milila kachungkha theimasuida lei ina phaningakha, chānhanla mathālāk, decent sālāk kaji. Ina hi hāng china, hongnaida apong akhana khalat thuihai matheithurakha, positive sāda khuingasakngai jina. Ina Doctor Judith wui ningpamli zangda khalei chi rālu san, sei, ava katui eina avā kato hili seihā rāsāmilaga, cho Varivarāna somiranu da rākahāng chimang maningla, anili Varivarāna kachungkha somihaira. Kasuirak eina hili kālaga, naongarāli yaothuikāra da kakāna, stroke rāchihaida, akui ramkhailaga operation sālaga, thaklāk eina healing la sālaga, Varivarāna leishikhamiwui experience la Ani preigaharna nila samphang. Naongarābingla phasā phālāk eina leiserda leida. Kachili, ana khararchan sāngasakngai chiya, ithum Vareshi akha sāda. Ithum Varivarana ithumli ningchāngmeikap kaji, ithumwui vang phāmeikap kaji, aniwui vangla, naongarāwui vangla mikahai chi, ithum katonga samphangrumda leila kajipa hi khayei ngarumngai jida. Ishāvali ina leikashi, ishāmeili ina leikashi, ishāpānaoli ina leikashi. Mina masangkharara branded wui pheihop chi lomilaga, pānao nali ina leishilāka da chitheipai. Nei phone hi India li masamphang kho, ina foreign li chang cruise li zatlaga, nawui vang da lokhuilaga, khuimi kho da leikashila chitheipai. Kha chi temporary wui vang, chitheimishon machirarluimana da, phuthuihaiakha, machitheirarlui chi atamla rāsārai. Hikathā hi, hiwui khangalonpa hili maningla, kha ithum kachungkhana phaningmiki kaji hi, kharingnao chili hili makathipa chi. Kharingnao chi kathāda ringvāla kala vātangkhala chi Bible li masangmithuda matheithura chang. Kha ana kharingvā sāni chi masoila. Avana ali leishinaoda, ali chikat kahai chi kathāda sacrifice sākhala chang. Ali leikashi vang eina maleikashi thāda, anao chi kathāda nothaokhala chang, chi khararchanla hānglākda leira. Awui kharing hi, avana mi kajina chang kaji ningkashila mida leira. Kachithāda mi sālala, akatang chili avana khaksuilaga ringda leilakha, pāngna vampaida leilakha, sheba sāpaida leilakha, khamiwui leikashi chi maningla mataikhameiya leikashipa chi. Ithum khararchan sāsālaga, Ojā Premna, ya, kakupsong ana hānga, ya, Ojā nana kahāng tui chi machang. Varivarana lumashanmilaga, ngachon khami katong hi Varivarawui nao ser machimana chang. Da ina khararchan kasā hi ngasunda lei chi iwui ningli. Nawui seihā kasā ngahānkāmilaga okathuili zat kathai chi nali vāngasak, lairik katamli success sāngasak, otpam kaphāli samphangngasakda, Varivara, Varivara, ili Varivarana midei da kachangkhat Varivarawui nao makhaning kahinla shākhi kasā ngavā jida. Ina hānghāngla mi kaikhava otpam hi paisa eina lokhuilaga likhuilaga chang. Samphangranbingla masamphangla, ana pangshā chi mihailaga otpam chi ana samphanglaga, yarui katongli pastor long hosanglaga, ya, Varivarali ningshilāka, Varivarana lumashanmida ili otpam samphangngasakda da hānglui chila ngavā jida. Nana chithāda ningkachāng ot chi, Varivaralila ngakaolaga, ya kachān, marakkhaliya, Varivarana ngahānkā khamila ngavai shimo. Kha Varivarana ngahānkāmihaoda na awui nao sāthuikahai maning kachi. Chiwui phap katā chi Ojāna ili communicate kasā chitharan, iwui ningli, pung khani lāngda khararchan kasā hi word sāi kajipa chi iwui ningli phaningngasak kajida. Hili pamda khalei aja naongarābingna masotmilaga somiki kaji, kahāng nganā ngayilāk kahai ava ngarā nathum katonga mirin hili ava akha sālaga, khayākāmeikap chi apam chili pamlaga, ya, Varivarali ngaruida nali semmi kahai kajipa chi khi do. Anao chili machut kachakchak laga mina mamachut kharar changli nana machut kaji. Anaowui vang phaningmishonlaga na sacrifice sā kaji. Laga nao chiwui phāmeikap kaji. Phāmeikap kaji chiya ina repeat sāluingaiya. Aja okathuili leilaga, inaoli hikathā pamkhongli pamngasakngai. Inaoli hithāda ina mi mangāli, iwui nao chongmeikapda chitheingaiда pamkhavai apam china chongmeikap machi makho. Kha chongmeikap chi apam chiya kachikhala jiakha Varivarana awui sharuk. Jishu Khristana okathuili rākapharā hi, rākathi hi, nao makhaleibingna lao leipai vang rāthikhami maningkho. Nao makhalei kaji hi masomimeikap sāda maphaninglu. Jishuna okathuili rākapharā kaji hi, nashi shimkhur okpeilāk eina zingkum 80 okthuirumkhavai vang rāthikhami maningkho, china chongmeikap chi maningkho. Kha khi, katang mangavāla awui nao sālaga, awui sokhami chili okthuirumkhavai, china chuimeikap kajina. Ava akha sālaga, kashungmeikap kaji ava, phāmeikap kaji ava chiya, Mik eina kathei ram hili ngashanlaga langmeikharda, makathei ram chili shitkasang eina ngashanvālaga, makathei ram chili anaowui vang shimlui mathuisangmi kashapa. Makathei ram chili, anao chili, kaja mik eina makathei ram, shitkasang eina kathei ram chili, anaowui shim ngaranmi kashapa. Chiwui shongzali thanvāmi kashap kachi, kakashunga avana kajipa chiya i hāngngailāk kajida. Hili mayarnao akha, ana hiwui apong hili, Tyler Holy kaho mayarnao akhana, athumwui Bible pamwui alungli, awuwui leikashi chiwui alung chili, ana hithāda kapihaida lei. Motherhood reflects the nurturing character of God. When a woman bears a child, she nurses him and cares for him as a source of life outside the womb, jida. When a person is born from above, God does not leave the Christians to themselves, but cares for them and nurtures them as a mother, and he does this through his church. This is why the church is often called our mother. We are born into her through our baptism. She nurses us on the milk of God's word and feeds us the very body and blood of Christ. Ava akhana anaoli leikashi thāda, athang Taotheisingnala Isaiah 49 wui 15 chi pāshok. Kala Isaiah 66 wui 13 chila khi kapikhala. Avana naoli comfort kasā thāda Varivarana Israelnaobingli comfort sāi ji. Avana nao mang, nu mangda khalei anao chili pung kathumwui vang maherkharar thāda, ringshihaida ngalang mapheipaimada, luiwukli vālaga, lui ngalang apheilala, nao nu mangda khalei ava chiya kasānang sāmakakhui atamli yongungpaikha, anaoli yongunglaga nu ungshimānngai jida. Ngalang huihairaga inao rizanghaira da phaning jida. Kha ava kaikhava maphaningmana ji. Kha ana kahāngpa, Varivara iva, nathumna maphaningla i chithāda phaninga jida. Jishuna New Testament li Varivara hi kathākhala jiakha, ava harva thāi ji. Anao katonga chili pumpammingai. Chieina okathuili Varivarali nganaimeikap kaji nature hi kali leikhala jiakha, avawui wuklungli lei. Chieina chi manglāwui shong khuikhavai tharan ana kahāngpava, Jishu Khristawui leikashiwui chigatmikahai asā ashee, kashunglāk kahai leikashi, permanent sālāk kahai leikashi chi kali leikhala jiakha, Jishuna thikhami, ana ringshokmilaga, chiwui mangā eina aja ithumli kharing samphanglaga, shitkasangbingli baptism khuimida khaleiya, church wui lungli ithumli zangngasaklaga, church hina ava sālaga, Varivarawui tui china seina sāda nurture sāmida khalei kaji chili Tyler na haida refer sāda khaleina jida. Hili rāzangda khaleiya, Varivarana lumashanmilaga, ava ngarā haimida khaleiya, naongarā ithum katonga aja zimiksho hi chang, ava ngarābingli ningshilaga masotmisei. Athang ina kahāngda marakhali ina chukmachuiya. Yo, kathi ava ngarāli leikashipana hakmeika, thukmeika, kharing ava ngarāli leikashina thukmeikhala chang, ithum Tangkhulnaowui context liya. Thikahai ava chili leishilaga kachap khangachābingwui kachap china thukmei chithākha, ringda khalei ram hili kharingnaobingna ava ngarāli leikashi china thukmei sākhala chang. Ina kaphaningli marakhaliya, thikahai avali kapkasang laa hina leishimei sāi chang. America li pamda lei Penher Sanchuiphi. Angayā i America li leikada ina ho chi, yo ja, ngayā shongda hi ja, kakali pamda na jiakha Senapati li pamda lei jo. Achon thang kathum thang America wui eina zanglaga, Dimapur shong eina Senapati li unglaga, avali ngayur pamda lei mo. Chon thang cham, khani thang thuihaira. Ana ava kaji laa akha video li release sāiwa. Awo avana, banner na, laa chi kapi chi. Eina heng sāda ina phaningunga. Awo ava banner hi Ozias wui akatona. Ozias maon sāra chang. Khongnai sāda lampheli pamda leilakha, achon kanmina, ngathor thak thuilaga, Ala awui mirin chi ringphālāk eina ngayailāk eina maokthuikhuimana John Grant chi. Ana ngasikda khaleiya agharawui vangla, naongarāwui vangla concern leilāk eina, ana sheba kasā hi mangachangthuda, thaklāk eina karthuilaga church li seihā sālaga ung, marakhali iwui khamong chili nok ngasā, seihā sāching kaji. Khiwuivang khala jiakha, awui shimkhur chili leishihaida. Laa chi mathālāka. Awui akhano laa sak maong chi tuishulāk kaji. Tui chili ana khi hāngkhala jiakha, O ava, ungluilu, ungluilu, ungluilu jo. Akhashimang, O ava, ya, leishiya, leishiya, leishinaya. Leishina kachangkhat kho, O ava, nana ungkaho chi. Khipākhana mashāmi, O ava, ningshinaya kaji tui china vātang kaja. Awui ayiva thilaga kasāng haira. Anaomayara ringda lei. Thikahai ava chili aja kahaolāk eina, ya, akhashimang cho ava cho, ungluilu ji. Akhashimang nawui akhon chi nganāki jida. Nava church chi shoklaga chang, nashāvali phone ungsālu. Athumva kahaolākla phone sāngaila masāpai. Nava sāpai. Ya sāpai. Nashāva chi perfect maning. Ishāva chi perfect maning. Kha thāsālala, nashāvawui leikashi chi mazangsāni jiakha, na aja hili maleimara, i hili maleimara. Vareli katheiya naongarābingva avawui khangachān chili bichar masāpammana. Kha avali ningkashi miran, leishiran chi chithei kho. Ithumli Kasā Akhava Varivarāshina inili kayākha leishikhala jiakha, Solomonli sangkhami leikashi eina mashunwui bichar chi ithum mirinli sālaga, mashunwui bichar chi leikashi mazanglākla inili Varivarāna bichar masāma kho. Ava khamashunga Varivara kho, nava morei kaphunga kho. Kha nana aja pamda khalei pamkhong hiya, nana pamran maningma kho. Varivarawui lumashan khami china awui bichar chi aja inina samphangda khalei samphang jida. Hiwui lumashan khami hiya mangapat mangacheima kho. Hi phaningungching ngasakngai Varivarana ini khanili. Khangateiwui mashun grace masamphanglala, hiwui huikhamiwui grace hi samphangkahai, huikhami samphangkahai ithumbing hi phaningshonlaga hiwui vang ningshishon ngasakngai kho. Hiwui vang eina pangshap leingasakngai kho, makonglui ngasakngaima kho. Makhangapatta tuingashit hi phaningunglaga, arui ithum Lord's Supper khuingarumluishitsa.